Ili thanmilu, O Proho, nawui khamashung khangarongli, khikhala chila iwui yangkashibingwui vang, iwui mangāli nawui shongfa ngatarngasakmilu. Kachiya, athumwui khamorli khamashung maleimana, athumwui wuklung chiya shimān khangasakana, athumwui kharok phutkahai chikhurna, athumna malei eina sot masāva. Laa kapi kasang 5, tuizā 8 eina 9. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Lok Sabha polling wui vang khangarān sāpingaira. Election hi chingri eina sākhavai Ukhrul District Election Officer na kahaira. Ming zatlāk kahai ham kasāya machihān sāshali Padma Shri Award mihaira. Leikhyang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Ukhrul District li Lok Sabha election wui khangarān sāpingaira. Election hi chingri eina sākhavai Ukhrul District Election Officer na ngakaohaira. Ukhrul District wui Assembly Segment khanina khanmet mikhavai authority na khangarān sāpingaira da DEO or Deputy Commissioner Zuringla Khingo na pao mishoka. Kala, ajawui election hi mashun makhui shurda, ichichāwui ningkhān eina kasā free, fair kala chingri eina sākhavai DEO china ngakaohaira. 18 Lok Sabha election wui phase kakhaneli zangda, Ukhrul District wui Assembly Segment na khanaothang tarik 26 thang vote sangra. Kum hiwui National Voters Day tuikui, "Nothing like voting, I vote for sure" kachi lingsunda, election hili yaruina sharuk kakhui khamashunga democratic exercise ngasāngasaksa da DEO china kathongaira. Vote avavawui aman kasak theida, okathuiwui democracy hakmeithui kachi hili khanmet mida, ot ngarut khuikhavai kathongda lei. Ukhrul District wui Assembly Segment khani, 44 Ukhrul ST Assembly Constituency, kala 45 Chingai ST Assembly Constituency hili vote sangkapai mi 59,869 leida lei. Mashing chi 44 Ukhrul ST AC li 46,159, chili mayarnao 22,549, shanao 23,650. Kala 45 Chingai ST AC li voter 27,670, chili mayarnao 22,960, kala shanaona 22,710 da DIO na pao mishoka. Ukhrul ST AC li polling station 71 kala sheikashinaobing vang special polling station mati leira. Mayarnao polling station 34, kala shanao personnel na yangsang polling station 37 leira. Ukhrul ST Assembly Segment hili model polling station akha leira. Chingai ST AC li polling station 70, chiwui ngachaili women polling personnel 8 leira. Model polling station akha leira. PWD identified polling station segment khaninili mathālāk eina ngarānmihaira jiya. Segment khaniniwui ngarumlaga DEO or DC na polling personnel 670 chihora, chiwui ngachaili shanao 180 zanga. Sector officer 19 kala micro observer 21 chihora. Election hiwui vang gari 414 shichinkida lei. Election hili yangsangkhavai security personnel chihoda khalei Central Force wui companies 13, BSF koi wui 10 kala CISA wui kathum, kala state wui eina police 547, VDF or HG 357 chihohaira da hānga. Ming zatlāk kahai ham kasā machihān sāsāli Padma Shri Award mihaira. 2024 Padma Awards chi horthang President Droupadi Murmu na Rashtrapati Bhavan li ngarānmiya. Hamkasā otli pāngtem leilāk kahai zingkum 73 machihān sāsā hi Nungbi kachuiwui mina. Tangkhul ngalei kānshokta ngayao kahai, Longbi hamsak mashimān khavai kasā, kala promote kasāli machihānna awui mirin kasāng khara chikat haira. Art, Pottery, Craft wui category li machihānna Padma Shri samphang kahai hi Manipur wui vang kala matailāk eina Tangkhul wui vang maikhayā ringphākhailāk kahai ngasāya. Machihān hi Khaying tarik 10, 1950 kum pharāya. Machihānna Blackstone Pottery luiyamli lungsanlāk eina haophok khami pioneer akha ngasāda, Manipur wui cultural heritage li saklāk eina otram ngathami kahai mi akhana. Machihānna hamkasā ot nganuilāk eina zingkum 20 atamli avāva Kuishim Sasāwui eina tamkhuiya. Ana 1970 wui eina thuida Longbili samkaphang ngalei, black serpentine kala ngakhaikhang kahai brown clay manatlaga ngateilāk kahai Blackstone Pottery kasemli sharuk khuirā kahaina. Ana khalatta ham kasem mang maningla mi katei tarākhalila tamchitheida ngalāngphei khavai apongla samphang ngasaka. Machihānna ngakhaikhang eina hamkasāli matailāk eina ngalung zikayur shichinda local mangli maningla national kala international recognition samphang kahaina. Ana 2010 kum Shilp Kuri Award la samphanga. Achakumwui Padma Shri Awardees shākha tharā kāya, chiwui ngachaili Manipur wui eina Machihān Sasā mangna samkaphangna. Khutlai kasingbingna khamachit kharāli makhamayā phongshokta Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, JNIMS li President Doctor Association na protest pamchitheira. Protest kasā chili Chief Medical Officer bingla zanga. Zakmai makathei khutlai khangathān mibingna sāthatra kachi khamachit leihaoda protest kasābing china healthcare professional bingwui safety wui vang ningkakharik phongshoka. Doctors bing china protest sāda JNIMS healthcare professionals bingwui security wui vang thakta action khuikhami pohaira. Chikathā otsak chili condemn sāda authorities na pheikar khuiran khuimi khavai doctors bing china ngakao haira. Manipur wui territorial integrity ngakra kachi Arambai Tengyolna ngavao luishit haira. Arambai Tengyolwui Commander-in-Chief Korounganba Khumanna kathān kazipli group chiwui mi kala kashura thingthingna Manipur wui integrity wui vang nganingra kachi tuingashit mi luishit haira. Kazip chi aya khongjam dei khamayon sāda khuikakāna. Aninao athishurda Arambai Tengyol Commander-in-Chief na khamatuili organization china Manipur Lok Sabha seats election hili comment masāmana kachi hāngsang luishit haira. Khongjam raili ngararmi kahaibingli phaningkhaung kala khayākashi kachithei sāda Manipur na Khongjam Day mayon haira. Chiwui angarān angayei Khongjom War Memorial Complex, Khebaching, Thoubal li khuikāda Manipur Governor Anusuiya Uikey na masowo, Chief Minister N Biren Singh na President sāda thānmiya. Ministers, MLAs kala khayāwobing zangda Khongjom War Memorial li wonri vāhaimi, traditional military honours, guard of honours, general salute kala last post sound mida khayākashi chitheihaira. Paona Prajapati miman pamlila floral tributes eina ngasoda gun salute miya. Kazip chili Manipur State kala Academy artist bingna sankirtan sāchitheiya. Kazip chili ministers, MLAs bingli ngasoda Chief Secretary Dr. Vineet Joshi, Secretary Advisor Kuldeep Singh, DGP Rajiv Singh kala Administrative Secretaries bing vāzanga. Relief camps li pamda khalei sheikashinaobingli State Health Department mathāda mayangsangmithuwa da State Platform of Disabled People's Organization, SPDPO na maringkaphā phongshok haira. Organization chiwui President MD Yunus Khan na kahāng, tuishot hiwui eina otpam shimānkahai alungli relief camps li pamda khalei disable mibing tarākha medication darkar kasā masamphangrarla leidalei. Thangmeiband Tombisana High School relief camps li vāyangda SBDPO team na shekashinaobingli jumbo box kala T-shirt vāmiya. Athum khavā chili tarākhana ari darkar kasā maleila pam kasā theikhuiya ji. Darkar kasā Aadhaar card kala disable certificates makhaleiwui vang camp chili kapam shekashinao akha government benefits masamphangla leisai da MD Yunus na hānga. Maram hi yangsangmi khavai State Health Department li ngakaohaira. Chieina ngasoda achahon thang election phase khareli Electoral Commissions of India na disabled voters bingwui vang mathāda mangarānmithuwa da organization china maringkaphā phongshoka. Nishari phungzat kasā khanili Manipur Police na tukhuihaira. Manipur Police wui Anti-Drug Squad na check sākazatli mi khanina heroin kg 2.5 phungzat kasā tukhuiya. Heroin chi regional black markets li aman lupā crore 5 kāra jiya. Tukhui kahai khani chi zingkum 47 N Alexander kala zingkum 45 Bering Anal hoda khanini Chandel li kapamnaona. Anili tarik 21 thang tukakhuina da police na aya pao mishoka. Nishari leikasā zatdalei kaji kashā eina police na Thoubal District li temporary gari check post haida search operation li samkaphangna. Heroin chi Myanmar shong eina khuikharāna, kala chi Myanmar li kasem soap case li shaksāda zatkasāna ji. Mi khani china singkasā mobile phones, gari, identity documents la khuimihaira. Ani khaniwui tungli NDPS wui Act 1985 azingli case thāda Thoubal Police Station li misanghaira. Dimapur shong Leisak Longna Naga political groups, NPGs li makhamayā chitheida indefinite shutdown ngavaohaira. Naga political groups bingna ngatateida khashina kapar, khamachit kala saman kasā hikathā hi marnā haowa da Dimapur Chamber of Commerce and Industry, DCCI na achiwui tarik 26 eina haophokta atam makakla leisak khamra kaji Governor ngavaohaira. Dimapur business community wui kasak hi mayangsangmiranglakha eina tangda dukan kala business establishment mashomara da Long china ngavaowa. DCCI li phenda khalei thākha NPGs na apong ngatateida eina business community li lupā khangashai leihaowa. Athumna semkakhui maximum retail price, MRP, sticker machines khuikharā, kala leikasābingwui aming zakshi khavai dukanli illegal substance haikhami hikathā hi shoka da DCCI na hānga. NPGs na dukan kasho kapambingli saman kasā lupā ritlāk kahai fines kapar, kala athumwui otsak chi ngathum khavai CCTV or DVR khuimi kahaila shoka ji. Dimapur wui leisak environment zakshinaoda leikasānao tarākha Assam vak vāpam kahai leiya da DCCI na hāngsanga. Nagaland sorkar kala law enforcement agencies li khangakao sāda business community li ngākmi khavai poira. DCCI wui kathei mazangla NPGs wui kaholi manganāsang khavai kala safety wui vang customers bingwui ot mahaimi khavai DCCI na business community li hāngmatinnaira. Maram hili yarui kala CSOs bingna katommi khavai DCCI na kapo sāya. Pao hi NE Now li samkaphangna. Tangkhul Naga Longwui President otpam chipui khavai election atam langchin sāhaira. President in charge na chizi khami azingli TNL President otpamwui vang general election May kharam tarik 22 thang sāra jihaira. TNL President otpam chi zingkum mati 2024 to 28 wui vang kapangki jina. Election angarān angayei mikashok athishurda nomination paper May kharam tarik 6 kala 7 thang mishokra. Nomination paper mikasang May tarik 14, scrutiny tarik 16 thang kala nomination papers withdraw kasā kharam tarik 18na khanaowa ngasāra. Public platform 21 May da kālaga polling zimiksho kharam May tarik 22li sāki kajina. Polling ngathor pung 7 eina haophokta ngashun pung 2 eina tangra. Chithang khanmet shanda result shokmira ji. Pao hi Tangkhul Naga Longwui Chief Election Commissioner Ngaranbam Vashumna mishoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Lok Sabha polling wui vang khangarān sāpingaira. Election hi chingri eina sākhavai Ukhrul District Election Officer na ngakaohaira. Ming zatlāk kahai ham kasāya Machihān Sashali Padma Shri Award mihaira. Aja pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.